Akinan nos ta ku Tarl Simon na airport, nos nur a bin hunto ku e koredornan. Nos a bin risibí Tarl Simon akinanan pasobra Tarl Simon ku apenas ocho aña di edat a bai pa su promé biaha, el a bai representá Aruba den su World Championship na Rock Hill na Merka. Anto kaminda el a sali di sinku lugar, ke men di sinku di mundu. Ke men Tarl Simon a traha duru un aña largo, nos a train'e. Danki na diferente personanan ku a yud'el i awe nos a bin ku full e team, famia di e team Speedworks i amigonan tambe i familiarnan nos a bin risibí Tarel akinan na airport. Di kuantu biaha e sa bai afó pa kompetí? No, wèl, esaki ta promé biaha ku e ta kompetí komo World Championship, pero Tarel kaba tin eksperensia kaba, pasobra ku su kuatro aña kaba el a kuminsá kore bais aki na Aruba, anto despues poko poko nos a Nos a try out na Merca, nos a try out na Costa Rica, nos a try out na Colombia. Y por cierto, e aña aki tambe Tarel a gana prome lugar na Copa Nacional na Colombia, 2024, capaz ey, y tambe di tres lugar na Sur American. Anto awor aki el a caba di representa Aruba na World Championship na Rock Hill na South Carolina. Trofeo aki, mane bo sta wak. Mi a bai Rock Hill ku ta na South Carolina ta tin karera di World Championship di BMX. Anto mi a kore den e klas di 45, 49 cruiser class ku ta traki riba djadumingu i mi a logra bai final entre e 83 koredónan ongeveer eseinan. Anto ata mi aki ku un titulo. Top eight di mundial a troba riba e klas nobo ku m'a drenta ku ta 45, 49. Mi a logra kasi mi klasifikashonnan bon, tremendo, den posishonnan bon. Bai mi one eight, pasa one eight, sali semi den semifinal, sali bai den semifinal, sali di kuater luga. I esei a pone mi pa mi por bai final. I mirando ku ya e momento ei bo ta asina kansa. Exhaust, m'a proba hasi mi best pa yega den mas serka, pero e mas serka ku mi por a yega tabata shete luga. Anto e ora m'a termina esei ku ta hasi mi pa 2024 World Championship di 2024 na Rock Hill, World 7 na e top eight di e kategoria ei mi a logra sali e ora.